Ya ifatörö dödömi awö gera'erami fa'ebua dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Börö wa'ebua dödöu So'aya wa no owulo ndra'aga banuau, ba wa'owuawua dödö ba khö Zo'ayaga Yesu Keriso si no möi ba gulidanö, si lö mamalömalö, no so ba gotaluama, si no haga gulidanö. No tohare nibalobaloi andrö, ba no so ia khöma. Andrö omuso dödöma, ba iada'e So'aya mabokai hunö dödöma ba wanema'ö fa'atumbumö moroi ba daroma liu. Hede khöma, ba faha'öga Eheha Ni'amoni'ö, omasiga mafondrondrongo. Yaduhu. Ya'ami ira talifusö, börö huhuo ba mbongi ni'amoni'ö, ma ba Malam Kudus, tabaso moroi ba zura Duria Somuso Dödö nisura Matai'o, faza 1 ngawua 18 irugi 13. Imane taroma li Lowalangi. Ba si mane wa'atumbu Yesu Keriso andrö, me no ifohu nina Yesu Maria Yosefo andrö, me lö sorudu ia na, ba terongo manabina ia khö Geheha Ni'amoni'ö. Ba iböhöi manö ia mena'ö Yosefo so niha ya'ia, lö i'ombakha'ö, me niha satulö ia lö edöna i'ailasi. Ba me ifatoutou tödönia da'ö, ba hiza oroma khönia mala'ika Zo'aya ba wangifi, imane, "He Yosefo, ma'uwu Dawido, böi ata'ufi wangai Maria andrö nihamö, tabina andrö si so ba dalunia, ba no moroi ba Geheha Ni'amoni'ö. Ba madono ia dania ono matua, ba öbe'e töi nono andrö Yesu, me ya'ia zangefa'ö banuania ba horöra." Ba ena'ö itörö niŵa'ö Zo'aya ni'ombakha'ö zama'ele'ö andrö, si manö da'ö fefu, imane sama'ele'ö andrö, "Hiza, so dania nono alawe sanabina, ba madono ono matua, ba labe'e töi nono andrö Emanueli, awöda Lowalangi geluahania na la'ali ba li niha." Ndrege da'ö daroma li Lowalangi, ba wa'owuawua dödö börö wa'omasi Lowalangi, ba u'owai ami fefu, ya'ahowu wanunu fandru. Ya'ami ira talifusö, moguna manofu ita hana wa da'ö wangowai ba li niha ya'ahowu wanunu fandru, ba tenga ya'ahowu wa'atumbu, wa'atumbu Yesu Keriso. Heza moroi da'e? Ira talifusö, moguna aboto ba dödöda, wa si föföna zamalua fanunu fandru ba Danö Niha andre, ya'ia ba ginötö ndra misionaris, ba tefalua ba stasiun Gunungsitoli nidöniai'ö misionaris Friedrich Kramer, ya'ia me 25 mbaŵa si 12, 1874. Hana wa fanunu fandru döi? Moguna ta'ila wa fatua lö fanunu fandru me luo da'ö, i'owuloi ndra satua mbanua awö ndra satua Niha Keriso Kramer andre, i'ombakha'ö khöra wa ba zi 25 mbaŵa si 12, 1874, imane tafalua wanunu fandru. Lasofu khönia, hadia ia da'ö? Imane, tafalua gowasa wanunu fandru. Latohugö, hadia gowasa nifalua ba tua? Imane Kramer, ta'owasaini wa'omasi Lowalangi, me no ibe'e nononia andrö si ha sambua möi ba gulidanö ba wangorifi ösi gulidanö, fao ita ya'ita ba Danö Niha andre. Da'ö wanema li Kramer. Ba itohugö wangombakha wa so dombua gohitö dödö wamalua owasa fa'omasi. Ya'ia da'ö, mangowasaini fa'atohare haga ba gotalua zogömigömi, Andrö dania wa fehede ni'oguna'ö, ya'ia da'ö fanunu fandru. Tenga ulang tahun ma fanörö tödö wa'atumbu. Ba na tafahela göi da'ö ba li Hagöri, ba ni'oguna'ö Merry Christmas. Eluaha Merry Christmas andre ya'ia da'ö hari raya Misa Kristus. Hana, me famalua Natal, no sambua wuawua dödö ba wa'atohare Yesu si no haga gulidanö. Na, tabaso göi da'ö ba zura Yohane faza 8 ngawua si 12, si mane ni'oguna'öda na tatunu lili me imane Yesu, "Ya'odo haga nösi gulidanö, dozi solo'ö ya'o ba lö mowaŵa ba zogömigömi, so sa'ae khönia haga ba wa'auri." Da'ö mbörö ira ama ina ira talifusö fefu wa Natal andrö, ya'ia da'ö tobali ia fangowasaini fa'atohare haga sohagaini sogömigömi. Andrö dania wa i'onarai da'ö la'oguna'ö wehede fanunu fandru. Ba si dua, ihöndrögö wangombakha misionaris Kramer, imane, fangowasaini fa'omasi Lowalangi da'e, ba da'ö duho wuawua dödö, me lö irai mo'aetufa wa'omasi Lowalangi ba nösi gulidanö. Lö mo'aetufa wa'omasinia khöda. Tola tabaso göi da'ö ba Yohane faza 3 ngawua si 16. Moroi ba da'ö ya'ami ira talifusö, aboto ba dödöda wa Natal no fangowasaini fa'omasi Lowalangi. Fa'omasi nitemada, ba da'ö göi tafalua wa'omasi. Tenga owasa bawi. Tenga owasa wangalui töi. Tenga owasa fa'abalugu. Hiza'i owasa fa'omasi. Ya'ami ira talifusö ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ba mbörö huhuo nibasoda bongi andre, Matai'o faza 1, ngawua 18 irugi 23, ba ba da'e tefaduhu'ö khöda hewisa wa'omasi Lowalangi andrö. So tölu ngawalö zi tobali angerönuada ya'ami ira talifusö. Si föföna, moroi ba daroma li andre, tefaduhu'ö khöda wa lö ikhamö tödöda lala Lowalangi ba wamalua fa'omasi ba nösi gulidanö. Ya. Lö ikhamö tödöda, lö ikhamö era'erada, ya, misteri hadia ba hewisa wa'omasi Lowalangi andre. Ba ena'ö aboto ba dödöda, ba da tabaso atö ua Yesaya faza 7 ngawua 14. Imane ba Yesaya 7:24, "Andrö So'aya zame'e tandra khömi. Hiza manabina dania nono alawe, ba i'adonogö nono matua, ba ibe'e töinia Emanueli, awöda Lowalangi." Yesaya faza 7 andre, ba nifa'ema zama'ele'ö Yesaya me döfi 800 föna Keriso. Ba andrö börö da'ö, hadia nifa'ele'ö ba da'ö, ba wa'atumbu Zo'aya ita Yesu Keriso, tefalua da'ö, tefaulugö da'ö, ya'ia ba nibasoda ba Matai'o faza 1 ngawua 18 irugi 23. Ya'ami ira talifusö fefu, ta'ila ba da'e iŵa'ö manabina nono alawe. Ya, perawan si bolowua. Lö ikhamö tödöda da'e. Lö masuk akal. Hewisa wa tola manabina zi wolowua, manabina perawan. Ni'ilada, si masuk akada, ba da'ö, na no mangowalu niha, ba awena so dabina. Nah, da'e niŵa'ögu mege no, lö ikhamö tödöda, lö ikhamö era'erada, hewisa wa'ebua Lowalangi, hewisa lala Lowalangi wamalua fa'omasi. Nah. Ira ama ina ira talifusö fefu, me i'ombakha'ö da'e Maria, lö khönia fabinisa, khö nihania zi no mangoniha ya'ia, tunangania. Ba hadia zalua? Ira ama ina ira talifusö fefu, tabaso ba da'e wa Yosefo edöna mena'ö iröi. Edöna iröi matuania, lö i'ombakha'ö mena'ö. Ba hiza ira ama ina ira talifusö fefu, ba ginötö i'era'era da'ö, ba ta'ila hadia zalua. Ha? Tohare mala'ika Lowalangi ba wangifi möi khö Yosefo. Hadia zalua mena'ö khö Yosefo? Imane, lö omasi ia i'ailasi Maria andrö. Nah, börö me niha si sökhi. Nah, hadia börö? Tola manö mena'ö, i'ombakha'ö ba niha sato, iŵa'ö faigi atö, no selingkuh, no wai mohorö Maria ba niha bö'ö, irege manabina ia. Ba hiza i'ila wa Maria andrö niha si sökhi. Lö wa tola ilau da'ö. Andrö börö me no manabina ba iröi mena'ö. Ba hiza ba da'ö tohare mala'ika ba wangombakha wa hadia zalua ya'ia da'ö no ohitö dödö Lowalangi, no sahölihöli dödö nilau Lowalangi, wa tabina Maria andrö moroi ba Geheha Ni'amoni'ö. Da'e niŵa'ögu no mege ira ama ina talifusö, wa lö ikhamö tödöda, lö ikhamö era'erada, hewisa halöŵö fangorifi andrö, fa'omasi andrö nifalua Lowalangi ba nösi gulidanö. Heŵa'ae me luo da'ö, mendrua manö me ba mbanua Niha Keriso si föföna, so ba gotalua ndra niha Yahudi, sa nimbagö Yesu, ba asese la'oguna'ö wehede lamane, faigi atö ba Yesu andrö hewisa wa tobali ia sangorifi ba ya'ia andrö, ya ono, ya si lö tatu ba ma lamane mena'ö anak haram ba ma hadia ia. Ira ama ina ira talifusö, moroi ba zura Matai'o andre, i'ombakha'ö zindruhu wa tenga hasil selingkuhan, tenga börö wohorö, tenga anak haram, hadia i? Halöŵö Lowalangi ba wangomasi'ö ösi gulidanö, ya'ia da'ö ifatenge nononia andrö si ha sambua. Ba i'oguna'ö Maria, i'oguna'ö göi Yosefo. Hadia ia Yosefo andre? No nga'ötö moroi khö Dawido, ena'ö göi alua hadia zi no ifabu'u khö Dawido wa moroi ba nga'ötönia dania tohare razo satulö andrö Mesia. Hadia nifa'ele'ö ba zura Yesaya faza 7 ngawua si 14, ba tefalua da'e ba wa'atumbu Zo'aya ita Yesu Keriso. Ira ama ina ira talifusö fefu, no sambua fangaro dödöda göi da'e, edöna tefaehagö khöda wa Lowalangi andrö, lö irai faute ia ba mbu'ulinia. Tenga si mane bu'uli niha, asese faute, asese malaese, itaria mena'i buayo. Lowalangi lö irai, lö ifalua hadia zi no ifabu'u ba nösi gulidanö ba mbanuania. Ira ama ina ira talifusö fefu, andrö börö da'ö, lö moguna so khöda wangiwa tödö, ba lö moguna wa lö faduhu tödö ita ba khö Lowalangi, me no ya'ia andrö no Lowalangi satulö, ba no Lowalangi solomasi. Da'ö zi föföna. Si dua, tasofu, ba hadia gohitö dödö wa ifalua wa'omasinia Lowalangi, wa ifatenge nononia si ha sambua andrö? Na ba zura Matai'o andre ohitö dödö Lowalangi, tefaehagö ia ya'ia da'ö ba wame'e töi. Ba ayati 21 imane, "Ba madono ia dania ono matua, ba öbe'e töi nono andrö Yesu." Yesu, eluahania, ya'ia da'ö sangefa banuania ba horöra. Ira ama ina ira talifusö fefu, da'e wa'omasi Lowalangi. Hadia börö i'onarai aekhu niha ba horö, irugi manö ma'ökhö andre. Ba hadia zalua, ba da'ö gaoloma dödö niha, ya'ia da'ö ba wamalua horö. Mamadaö, lö fangata'ufi Lowalangi, ba lö famati. Irege, hadia zalua, no i'olohuni niha andrö amuata niha si sagötö föna, niha si sagötö tanö. Andrö amaedola zi no nikuru ba gurunga horö, nikuru ba zogömigömi niha andrö ba röwawa gafökha. Ba hiza, moguna ta'ila wa luo horö andrö ba fa'amate. Tenga ha Adamo Khawa. Ya'ita göi irugi ma'ökhö no iböbö fa'abölö zogömigömi andrö. Na tasekhegö menö wa'aurida, ba tasofu. Hadia lö manö si fasala ita andre föna Lowalangi? Hadia so ba gotaluada ira ama ina ira talifusö fefu zi no maulu ba wamalua oroisa? Hadia lö nisawönia zambua? Hadia no ta'o'ö hadia manö niŵa'ö ba daroma li Lowalangi? Samösa lö si no mamalua da'ö, samösa lö si lö manawu. Na, so ba zinunö, i'onarai goroisa sara ba no usawö göi da'ö. Numarö lö ba goroisa dua ba no usawö zui da'ö. Irugi manö goroisa 10 ba no usawö göi da'ö. Samösa lö satulö, iŵa'ö Faulo ba zura Roma faza 3 ngawua si 10. Ahori mamazökhi horö. Na tahaogö tafaigi ba ta'anofuli, hewisa hadia tola göi i'efa'ö ita. Tola falukha ita wa'atulö moroi ba mbuabuada samösa? Ira ama ina ira talifusö fefu, lö'ö. Zasese alua wönai iada'e ba ginötö iada'e. Inötö si so ita asese laŵa'ö inötö era revolusi 4.0, ba ma zui 5.0. Ba nuane göi, asese göi ba era revolusi 5.0 da'e, ba so göi lima nol mbuabua niha. Nah, ufake istilah 5O, ena'ö ahatö ba dödöda hadia ba hewisa mbuabua niha ba ginötö andre. O si föföna, ya'ia da'ö olu'alu'a. Ba ginötö andre aoloma dödö niha, no ba gana'a, ba gokhöta. Lö fasala. Ba hiza, na no ida'ö zi so ba dödö niha, ya'ia da'ö ba hunö gana'a, ba da'ö dania iböbö ia fa'anani ba fa'olu'alu'a. Ba na no sa'ae alua da'a, ba da'ö zasese tarongo lamane, hadia ni'alui niha? Kefe. Apa yang dicari orang? Uang. Andrö wa ifangelama zamati Faulo, na tabaso ba zura Tesalonika, ba imane, wa ŵa'a ngawalö zi lö sökhi andrö, ya'ia wangomasi'ö ana'a ma fa'olu'alu'a ba gana'a. Andrö dania tarongo lamane ba mangasölösölö, suap. I'a zi tenga önia, korupsi. Hulö hörö maokara na i'ila garate soyo. Andrö hadia ia manö wa'owulo, termasuk wa'owulo ba gosali, ba da'ö wehede. Hadia so u'agöda ba? Ha? So okosida ba? Mendrua manö ba ginötö iada'e ba ginötö pemilu. Asese alua so wehede wanguma'ö, hadia dana khöda? Ha. Ba mendrua manö sa'ae zasese tarongo ya'ami ira ama, ira ina, ira talifusö fefu. Khöma zi ma'öma'ökhö, halö khöu zi lima fakhe. Hadia zalua? Lala saoha da'ö manö nifalua, ba na lö isöndra da'ö ba lala saoha, ilau morabu ba ma mamunu niha. Hana wa'alua da'e fefu? Börö me no iböbö niha fa'olu'alu'a. Da'ö o si föföna olu'alu'a. O si dua, owöra. Nah, nifo'amaedola da'e, na mondrino, asese owöra gö, na no humufa dödö zondrino. Na ha asala noa, ba mendrua manö, na ambö idanö lö maulu. Ba ginötö andre nifotöi ba era digital, da'e göi fi'i niha, salio ba saoha. Ma nifotöi ba bahasa Indonesia instan. Hulö Indomie alua alio manö, muhawui ia idanö saukhu, ba no tobali. Tobali instan. No göi tobali lala wa'auri da'e, no tobali lala wangerangera, ba no tobali lala gamuata, ya'ia da'ö alio aoha ma instan. Irege ato niha ba ginötö andre zanörö lala pintas. Andrö dania tarongo lamane menghalalkan segala cara. Ani'au, lau nilaumö. Asese lafalua manö, molo'ö zomasi-masi dödöra, ena'ö falukha ira hadia ia. Si mane da'e, da'ö nifotöi dania owöra. Ya'ami ira talifusö, asese göi u'ila da'ö ba sekola. Tesöndra ndraono sekola ba ginötö andre na so tugas, tenga ya'ia zangehao. Tenga utonia, hadia itörö lala saoha, isofu khö Google. Mendrua manö, na so sa'ae, mendrua manö ba ginötö andre no so ngawalö program saoha, nifotöi program OpenAI. OpenAI, ba asese uŵa'ö, wa ira siswa, ira mahasiswa, iada'e no tobali sanagö. Ya'ia na lasofu ba la'andrö fefu hadia ia wanema li ba sekolara faoma Google ba ma faoma OpenAI. Hadia zalua? Tola i'ila itema li ba ngawalö wanofu, ba sindruhunia lö uto yaŵa. Börö me aplikasi zangila. Da'e nifotöi gaya hidup instan. Alio aoha. Lua-luania alua zi mane niŵa'ö ba gamaedola zatua föna lamane, hulö motomo lagigia, hulö motomo la'oro, lö arara ba lö göi aroro. Lua-luania owöra ba ma ongae ba aekhu ba wa'owoyo. Da'ö gamuata si dua. Owöra. Si tölu, okafö. Ba kamus Sunderman da'e, moroi ba fehede niŵa'ö hokhafö, wa'a wehedenia da'ö okafö. Nah, börö ngawalö wa'atedou ba teknologi informatika, no oya sibai HP sogonekhe ba ginötö andre, si tola mangombakha hadia ia, si tola mamasao hadia ia, si tola mangoroma'ö gambara gofu hadia ia, irege börö wa'oya wamaigi gambara, mendrua manö sa'ae gambara-gambara porno, andrö niha göi itugu hokhafö. Nah, itugu okafö. Ya'ia da'ö alua wohorö, alua perselingkuhan. Ba ginötö andre, tenga ha si bohou ebua zi garifö. Ira bapa-bapa garifö, ira ibu-ibu garifö, ira kake-kake garifö, ira nene-nene garifö. Irege, asese tarongo sa'ae ngawalö wehede ba danö Niha andre, ama talu, ama sakhi, HP-gu, pelakor ba tanö bö'önia. Da'e gamuata si tölu somböbö niha okafö. Si öfa, obou'a. Börö me itugu awewe waya'osa ba fakhögusa, andrö göi itugu awuwu ba awiwi wa'omasi. Dania itolo nawö, itölö wöna'i nawönia. Dania itundreheni nawö, idöni tou wöna'i nawönia na tola ihundragö. Dania irara dödö, irasa wö'i dödö nawönia. Oi da'e mbua-bua fa'obou'a. Olifu ia wa ba li niha, obou'a ba da'ö moroi ba ngawua wehede pelit, obou'a so dombua geluahania, sara obou, busuk, dan tobali bou'a. Aböu ba obou. Tenga ha ba nawö göi obou'a iada'e. Obou'a göi khö Lowalangi. Ba wandru andre, na tahalö mena duma-duma, ba tasofu. Awa ebua wasömbatania khö Lowalangi, ba wangandrö saohagölö, ba howuhowu si no falukha fa'omasi fondrege zebua ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso? Awa ebua, ba tafahela we. Ezo zabölö ebua ira böli gö sami-ami, böli gama-gama, böli gaba-gaba si bohou. Mendrua manö sa'ae na la'öli mercon, la'öli petasan samakao niha. Hadia zalua? Oroma ira ama ina ira talifusö fefu, wa ya'ita göi mane ma'ökhö, obou'a ita khö Lowalangi. Ba hewisa na lö falukha ita howuhowu Lowalangi? Hewisa na lö ibe'e howuhowunia khöda? Andrö moguna talau mangerönu, ba da'e iza sese alua bua-bua si öfa ba niha ba ginötö andre, obou'a. Ba si lima, asilö yaŵa. Mowua waya'osa ba ya'ia da'ö fa'asilö yaŵa. Ha ya'ia zangila, ha ya'ia zi pade, fefu danö bö'ö oi tounia. Oi si bodo, oi si numana, oi sareu, oi niha si lö karua, ha ya'ia zi pade. Irege lö ahe ba danö. Lö ba hörönia niha. Jadi he na so niha fönania, ba hulö zi lö hadöi. Lö ba hörönia. Ba na tola, ihöwö göi na'i nawönia niha. Olifu ia ira ama ina, hadia niŵa'ö ba daroma li, itiba zi fayaŵa Lowalangi. Ira ama ina ira talifusö fefu, tola nasa tanönö ngawalö bua-bua iada'e. Tenga ha li ma'o. Tola nasa tazaraini. Ba sedöna uŵa'ö moroi ba da'e fefu, wa ya'ita andre göi no samalua horö olalöŵa föna Lowalangi. Tenga ha ira Adamo, tenga ha ira Khawa luo no. Ba moguna tasofu, haniha zi tola mangefa'ö ya'ita ba da'ö? Tebai ta'efa'ö ita samösa. Moroi ba buabuada, moroi ba gamuatada, lö tola ta'efa'ö ita moroi ba wa'atekiko, moroi ba wa'amate börö horö andrö. Ba da'e ia buabua dödö. Da'e ni'ohe Zo'aya ita Yesu Keriso. Tumbu dania nono andrö, ono matua ba öbe'e töinia Yesu. Me ha da'ö zi tola mangefa'ö, da'ö zolohe fangöhöli, da'ö zolohe fangorifi khöda ya'ita ösi gulidanö. I'efa'ö ita ba römba wahorö moroi ba wa'amate ba i'asogö khöda wangorifi. Ba zura Yohane faza 3, imane ayati 16, "Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö. No ibe'e nononia andrö si ha sambua, ena'ö lö tekiko dozi samati khönia, ena'ö so khöra wa'auri si lö aetu." Da'e gohitö dödö Lowalangi, wa möi ia tou ba gulidanö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba moguna aboto ba dödöda wa fefu da'e tenga börö wa'apadeda, tenga börö wa'abölöda, tenga börö wa'atuatuada, ha sambalö börö wa'omasi ba fa'ebua dödö Lowalangi ba khöda. Andrö börö da'ö, tekaoni ita, ena'ö si fao ita awö ndra mala'ika. Si mane tema ba ndröfi andre, ma tuho Natal PGI KWI ba ndröfi andre, me imane, "Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa ba fa'atulö ba gulidanö ba niha ni'omasi'ö andrö." Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Na tafalua ibadah Natal, tenga ba wangalui lakhömida, tenga ba wangalui töida, tenga ena'ö lasuno ita, tenga ira ama ina talifusö fefu. Ha ba wamolakhömi Lowalangi. Hana? Me no i'a'asogö khöda wa'atulö. Damai sejahtera, ma nifotöi salom. Ba fa'atulö ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. So lima ngawalö geluaha salom ma fa'atulö ya'ami ira talifusö. Si föföna tefotöi salom, ya'ia da'ö na aheta ita moroi ba wamakao, ba ma moroi ba römbawa danö bö'ö. Salom lafotöi da'ö. Si dua, mowua danö, aheta ita ba lofo. Salom lafotöi da'ö. Si tölu, aheta ba gameta'uö. Dari berbagai ketakutan dan kekhawatiran. Lafotöi da'ö salom. Aefa ba wökhö. Lafotöi da'ö salom. Alua huku satulö ba sadölö. Lafotöi da'ö salom. Da'e ni'ohe Yesu we'amöinia tou ba gulidanö, i'a'asogö khöda wa'atulö ma nifotöi salom. Da'e buabua dödö wa tafalua Natal. Me möi Yesu ba wolohe fa'atulö fangefa, fa'ohahau dödö, fa'aduhu, ba fa'auri si lö aetu. Safuria si tölu, fa'omasi Lowalangi ifalua ba nösi gulidanö, ena'ö fa'awö ia khöda, ya'ia ba niŵa'ö ba ayati 23, awöda Lowalangi. Fa'omasi Lowalangi andrö ba khö Yesu Keriso, ba no tobali we'ewe'e dödö khöda ba wa'aurida andre tou ba gulidanö. Ba ayati 23b, Tabaso samuza tö imane, ba labe'e töi nono andrö Emanueli, awöda Lowalangi geluahania. Ira ama ina ira talifusö fefu, moguna ta'ila, me ba ginötö zama'ele'ö Yesaya. Ba he göi Gamosi, sama'ele'ö ba Israel Utara, Yesaya ba Yehuda, me döfi 400 ma tahun 800-an, föna Keriso, ba asese labali'ö hazima wehede Imanueli andre. Ira saradadu dania labe'e ba mböbö löwira, lasura wehede Imanueli. Lamane, lö solaŵa ya'ita börö fao na awöda Lowalangi. Ba hiza, salua sa ba lala wa'auri sero ma'ökhö, no la'erogö Yehowa andrö. No safaito ira ba nawö, ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Andrö dania itenaŵa ira he Yesaya, he göi Amosi, wa si tekiko ami. He na miŵa'ö Imanueli, ba si tekiko ami, na lö mifalalini gera'erami. Mi'alui Yehowa fa'auri ami. Nah, da'e fangoguna'ö fehede Imanueli si lö göna. Si manö göi khöda ba danö niandre me döfi 1960, so göi zamaelungu wangoguna'ö feheda Imanueli andre. Ya'ia da'ö, sasese tarongo lamane famahaö namada Ama Haogö. Imane wanguma'ö, "Na mitörö lala möi ba mbanua bö'ö, ba mitötöi manö Imanueli. Lö dania sanandraŵaisi ya'ami ba lala, aefa manö ami fefu ba ngawalö hadia ia." Awai'i me usofu khö zamareso famahaönia, me möido ba Jerman, ba da'ö samösa zamahaö ya'ia da'ö misionari Kosa, ba usofu khönia, hadia ba hewisa ya'ö wamahaö da'ö. Ba sambua nifatunönia ya'ia da'ö, imane wanguma'ö, na latötöi wö Imanueli ba wamahaö Nama Haogö, ba El andrö niha bakha zotötöi. Ua khönia me lö da'ö, hewisa da'ö. Imane wanguma'ö, da'e dumaduma, Imanuel. El andrö böi atöla börö niha bakha wotötöi. Oi da'e wamahaö famaelungu, famahaö si lö atulö. Imanueli eluahania awöda Lowalangi. Ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, falukha ita wangefa. Ya'ia nawöda. Aheta khöda wa'ata'u, falukha khöda ita wa'atulö ba fa'ohahau dödö. Emanueli, ma Imanuel, no tobali ita soroi yomo Lowalangi. Imanuel ba da'ö no tobali ita soroi yomo Lowalangi, andrö börö da'ö göi fetaro ba buabuada, ena'ö fetaro ba buabua zoroi yomo Lowalangi, tenga buabua zoroi yomo Zatana. Imanueli, eluahania göi ya'ia da'ö, be'e balazi Yehowa ba lala nitörömö andrö, ba ma odaligö ia. Ya'ia balazi, ya'ia we'ewe'e, ya'ia zi tobali dali. Be'e balazi Yehowa. Tenga iŵa'ö be balazi-lazi. Awöda Lowalangi, Imanueli, ba wanörö lala sakai. Awöda Lowalangi ba gotalua wa'aetu wanötöna. Awöda Lowalangi ba wa'aragu-ragu dödö. Awöda Lowalangi ba ginötö itörö ita famakao ba fangabu dödö. Awöda Lowalangi he na baŵa lofo, he na baŵa si lö sökhi-sökhi. Hadia börö-börö me ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, no tohare Mesia andrö, Mesia sondrorogö, samaeri, samelegö, sangorudu, ba samadöhö. Tenga samakao, tenga samazawili, tenga solulu ba danga nudu. Si tohare andrö no kubalo si sökhi. Da'e sambua wuawua dödöda, ba da'e zi tobali omusola dödöda ba wamalua ibada Natal me awöda Lowalangi. Andrö lö moguna ata'u ita ba wanohugö fekoli ba ndröfi mifönada, me lö mamalömalö, Fao ia khöda, ba hiza böi olifu ita, ena'ö göi sindruhundruhu tobali ita soroi yomo Lowalangi, irege fetaroda buabuada, era'erada ba hadia manö nifaluada, oi amuata zoroi yomo Lowalangi. Da tatanö ba dödöda, hadia ia mbu'u li Lowalangi andre, ya'ia moroi ba Matai'o faza 1 ngawua si 23b. Nitanö ba dödö imane, "Ba labe'e töi nono andrö Emanueli, awöda Lowalangi, geluahania na la'ali ba li niha." Irege da'ö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö andre So'aya si no marongo. Wa no öfalua wa'omasimö ba nösi gulidanö. Si lö ikhamö tödöma, si lö ikhamö era'erama. No öfalua zahölihöli dödö. Wa hadia zi no lafa'ele'ö ira sama'ele'ö luo no, Yesaya, ba sama'ele'ö tanö bö'ö, ba no öfalua. Lö ikhamö tödöma, ba hiza moroi ba daroma limö ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, wa öfalua da'ö, manabina nono alawe, ba madono ono matua tebe'e töi Yesu. Ba ya'ugö zi fao khöma Imanueli. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö, me no ö'efa'ö ndra'aga moroi ba huku horö, ba mendrua manö no ö'asokhö khöma wa'ohahau dödö fa'atulö ba gulidanö, ba ya tobali famolakhömiu ba zorugo yaŵa. Ba döi Zo'aya aga Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ya'ahowu fefu.